tujuh artis ini ternyata berdarah Minang. Pesonanya sulit dicari tandingannya. Sukses berkarir di dunia hiburan. Sederet selebriti cantik kerap mewarnai layar kaca Indonesia. Parasnya yang cantik serta talenta yang mumpuni membuat mereka semakin dikenal publik dari hari ke hari. Seperti halnya deretan artis berdarah Minang berikut ini. Indonesia memang kaya akan pesona suku dan budayanya. Salah satunya ialah suku Minang yang dikenal memiliki budaya yang kaya. Tak sedikit dari orang-orang yang berasal dari Minang ini yang mencoba peruntungan di dunia hiburan. Dikenal akan sifat pekerja kerasnya, beberapa selebriti berdarah Minang ini membuktikan bahwa mereka bisa tetap eksis di dunia hiburan. Siapa saja ya para selebriti tersebut? Sederet artis berdarah Minang yang masih eksis di industri hiburan. Inilah sederet selebriti cantik berdarah Minang yang kian eksis di industri hiburan tanah air. 1. Nirina Zubir. Aktris papan atas. Nirina Zubir memiliki darah Minang dari kedua orang tuanya, Lo. Keluarga Nirina memang dikenal memiliki adat Minang yang cukup kental. Perempuan pemain Get Married ini pun begitu bangga akan daerah asalnya. Dirinya saja sempat beberapa kali terlibat proyek film yang bertemakan Minangkabau. 2. Bunga Citra Lestari. Aktris cantik nan serba bisa, Bunga Citra Lestari jadi salah satu selebriti lain yang memiliki darah Minang. Seperti Nirina, penyanyi serta aktris layar lebar ini memiliki gen Minang dari kedua orang tuanya. Saat pernikahannya digelar pun dirinya dengan bangga menggelar pernikahan dengan adat Minang. 3. Nikita Willy. Selebriti Nikita Willy menambah daftar artis cantik berdarah Minang lain yang populer akan bakat dan parasnya. Perempuan yang juga pengusaha ini memiliki darah Minang dari kedua orang tuanya. Pada 2020 silam Nikita pun memantapkan hati untuk menikah dengan Indra Priawan. Dengan budaya asalnya, sang aktris kala itu menggunakan adat Minang selama prosesnya tersebut. 4. Marshanda juga termasuk artis berdarah Minang. Kalau kiprah dan kecantikan selebriti satu ini memang sudah tak diragukan lagi. Sukses berkarir di industri hiburan sejak usia belia. Marshanda yang kini berusia 32 tahun tetap eksis dan terlihat menawan. Kecantikannya tersebut tak lain diwariskan dari sang ibunda yang merupakan keturunan Minang. Saat pernikahan dengan mantan suaminya kala itu, ibunda Sienna ini mengenakan adat Minang, Lo. 5. Kimberly Rider. Meski aura dan penampilannya terlihat dominan blasteran, seleb mom Kimberly Rider rupanya memiliki darah keturunan Minang. Ya. Ibu dua anak ini berdarah blasteran Inggris dari sang ayah dan Minang dari sang ibunda. 6. Sherina Munaf. Mendulang sukses sejak usia belia setelah bermain di film Petualangan Sherina, kiprah sang aktris hingga kini masih kian bersinar. Perempuan 32 tahun ini juga jadi satu dari sederet selebriti yang punya darah Minang. Sherina mewarisi gen Minang dari ibu dan ayahnya. Belum lama ini ia kerap beberapa kali terlihat mengunjungi Minang untuk sebuah proyek film yang tengah dijalankan. 7. Claudia Cynthia Bella. Sudah cantik, pekerja keras, juga berbakat. Nampaknya cocok disandangkan untuk selebriti kenamaan Claudia Cynthia Bella. Sudah berkiprah sejak usia remaja, nama Bella masih populer di tengah masyarakat. Meski ia kerap disapa Teteh Bella, perempuan yang kini sibuk berbisnis ini rupanya memiliki darah Minang. Ia mewarisi perpaduan darah Minang serta Sunda dari sang ibunda. Itulah sederet artis berdarah Minang yang cantik, berbakat, dan masih eksis di dunia hiburan. Ada selebriti favorit Anda?